Asal ajak ngaturang ayah Ida, bedik ngomong bedak. Nah, nah. Jani ngaturang ayah. Pang sing tegang jadi. Oh, pang sing tegang. Ajak aku ngibur aku nih. Bangli terkenal. Terkenal dengan apa? Terkenal dengan barong. Seni budayanya. Seni budaya. Oh. Bangli mendapatkan juara. Festival Barong maan juara. Juara dua. Betul. Jani édéngang kebiasaan nyai. Oh. Oh, iya, Ki. Ngigelang barong. Kalau ngigel barong ini. Wah. Apa gitu? Kan gong siapa? Bisa ngamelang barong. Ah, jadi ngamelang barong ini. Musuh. Oh. Surya. Barong, barong, barong. Barong. Tengil. Ura. Talet itu, Mon. Talet, mangklah. Nah, kok bener barong koloni mungkin, boleh. Dulu, dulu. Ijo barong ni boleh sing ngomong. Woi. Woi, mesti adi ikuh ni sangkur gitu barong. Buntut ikuh. Adi buntut ikuh barong sangkur. Ada ini sangkur. Wah, tadi sangkur mana? Oh, cai ikuh ni nah, cai ikuh ni nah. Isi pasti sangkur. Sakit. Lihat, lihat. Lemah. Merah. Isi ikuh. Oh. Nah, lagi pukul baru, nah. Go, go. Go, gitu. Nasiné kunang nasi. Wah, oh. Buat kunang. Wah. Yap. Yap. Wéh, ada apa tadi lu kemana sono? Ini rasa ini. Cing, aduh, kelihatan. Iki sang aswatan tengah sakit kelih. Gila nggak sih? Aduh, barong kepalasan gini. Sing cang berpikir, nak luung barong-barong cangé. Nggak. Sing apa? Adi benyam. Sing aja anak mula angker. Nah, cicang igel barong. Tos. Sombong gitu. Barong, barong. Awak igelang barong. Ah, entengan barong. Eh, barong apa mau tuh jerik nih? Itu petaruhan. Ini? Itu petaruhan. Ini. Wes. Gedé cai. Wéh. Ada, ada rangda pojok. Langsung main di nongol rangda. Oh, nah, nah. Wéh, itu pojok tadi-tadian. Cutetné jani ci miyegan kecang. Mana ci? Ini. Nah. Oi, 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 oi. Cai mesti gitu. Laksana. Oh, senjatamu mencelekutukan. Atukal, nah, sekikan. Wéh, wéh. Wah. Ci benyah, ci. Adinya. Tuh, tuh, tuh. Berubah jadi celuluk. Ini, Bu. Celuluk. Wah. Wéh. Wéh. Jangan lagi menang lagi. Sorry, lu. Jangan lagi dengan lu. Gedean apa? Film ke sana nyaluk sani kalo. Oke. Ulané galang di duur penasé alias kopar. Lah, adilak. Adi tuh tadi bojog tuh. Cuma nak pang maan ngibur, pang alih, apa kedék pekenyem. Oh, gitu. Oh, tunian celulukné lah, lain. Cik, gara-gara cak. Jadi ini guminé suba grubug. Jadi paling melah. Paling melah. Pang sing énggal kasépan iraga. Tangkil indahné lah krian. Oh, well, tampilang, tampilang.